Sara bono twiwi kisa bike rwdi. Bono twiwi kisa bike rwdi. Tabuk rwdi, tabuk rwdi. Khoroksa belai kheno chukya, bini mokol nukya, abono twi tamo nini kha khamtho? Belai khe ang kha khamkha. Ratanpur bisingo chwng o jaga o Gong Alwng, Gongkhor bario phai sokphaimani, just chwng joto lukurok bai malai tongkha. Hasingo aswk tongphuru ang nuhurkha hakchalni simi, belai khe kha khamkha. Bo mokol bo nukya, hai phano bono chubanani bagwi bini logi wngwi bo always kwthwi tongo. Borokni nukhung belai khe chukya, bini ama bo kwrwikha. Obo hai lukurokni bagwino chwng ma bachanai. Chwng tini tamni bagwi fight khai tong? Borok hai borokno bwskangni salo chwng justice ma rwnai. Tini chwng bong bagwi justice ni bagwi chwng fight khainai. Tang hwnkhe bubagrani je choba, bubagra je naimani, obo hai chini dopha chukyarokni bagwino chwng fight khai tongo. Chwng kunu dino chini hano buino yapharnani bagwi ya, chini dopha je swklwkjak tongmani, satokjak tongmani, je jwngjalo kwlai tongmani, obono kaham future rwnani bagwino chini choba hai se. Obono chwng bwskangni salo bongni nukhung bai chwng bachanai. Tai tini chwng kok rwkha, kwplai wng phaimani pore bongni nogo ang nijino phainai. Ang niji bong nogo phaiwi borok bai mai cha phainai. Tai yes, chuba phainai hai se. Am bagwi belai belai khe hambai, ta wanadi, ta kapdi. Hambai. Bubagrake! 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 Bini ma pha, bono tong bini ma pha bo bahai condition tong, bini logi tongnai. Kok samiya borok, bini bupha borok. Serious. Bini ma ama chirai phuru no swngcharo yago thwlakha. Hwnkhe bini baba bo ta only operation khaijak bwsai. Bai bwskango phai sadi. Moni mung rok kisa sakai sabo saiman sakai. Rebika. Rebika Debbarma. Hambai, hambai. Chwng jidi khai ten dino phainai.